buat kita jaga Sabah. Kita bangkit kan betul? Yes, sangat. Kita bangkit selalu. Satu gerakan ataupun movement yang menyatu padukan rakyat Sabah, tidak kira usia, agama serta bangsa. Siri Kita Jaga Sabah ini memberi fokus kepada knowledge-based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kita kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Ya, betul. Ayo kenali kami di semua sosial media kami. Hari ini, hari esok dan selamanya. Kita jaga Sabah. Sabah ini rumah kita, mari semua maju sangka. Kita jaga Sabah bersama kita terus maju. Kita jaga Sabah dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita jaga Sabah, kita bangkit, ayo bangkit. Ayo semua tak kira Sabah bersatu hati. Sabah kita jaga. Ini rumah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Selamat kembali ke percutian. Setelah bercuti selama 2 minggu, dan kita kembali ke episod yang terbaru dari Kita Jaga Sabah. Kau relax kah? Apa dia? Kau sangat relax sekarang kan? Lepas Kenapa? cuti. Ya, relax juga, tapi eager juga sebab pilihan raya ini semakin dekat. Gitulah. Apa bahangnya semakin terasa. Betul. Padahal bukan politician pun kan. But you don't have to be a politician to speak about politics. Yeah, that's right. Yeah. You have to be a normal citizen. Betul. Inilah suara-suara rakyat yang sebenarnya didengar. Betul. Untuk menggubal, untuk mendapatkan satu orang bilang new order lah, new standing order lah. Wah, new order. Tapi That's anyway, right. betul. Tapi last episode kita ada bersama dengan Datuk Harun Ismail dan prior to that kita ada dengan Robert Lipon talk about city, how we love the city, dan juga banyak episod-episod kita yang sudah kita cover sebenarnya dari macam-macam angle. Dan semuanya interesting guys. So check it out. All our previous episode, all the snippets on TikTok, YouTube dan macam-macam lah. Betul. Facebook pun update sudah sekarang. Yeah. Tapi English kau biasa-biasa saja apa? Itulah. Wow, nice entry man. Nice intro. We want to orang bilang introduce kita punya guest lah. Hari ini we are so honored sebenarnya dapat a young female orang bilang YB yang berasal daripada Kunak ataupun ahli Dewan Negeri Kunak yang sangat lantang di Dewan Undangan Negeri. Wah, itu dia. Dia seolah-olah dia sangat berani. Macam mana dia boleh berani sangat di sana? Mari kita tanya dia. Kita tanya dia. Sebab tiada yang putung dia. Tiada yang berani putung dia di situ. Duduk tiada. Dia carry on saja. Saya takut mau putung dia nanti. Macam mana tu? Kita try. Kita try debate sama dia. Tengok macam mana keadaan. Let's go. Please welcome to the studio Datuk Nur Azlina Arif. Selamat datang Datuk. Selamat datang Datuk. Waalaikumsalam. Terima kasih. Thank you for having me. Yes. We are pleasure. Yeah. It's a pleasure. Yeah, it's such an honor for me Oh, to awesome. be here. Datuk, Datuk viral di TikTok. Kira viral lah, dan memang it went go 100 over K views. I think more than that di TikTok, dan orang repost, orang post pun viral juga balik. The way you actually speak out di Dewan Undangan Negeri, which is saya rasa Dewan Undangan Negeri lah tempat kita perlu bergaduh untuk menegakkan sesuatu yang sepatutnya kepada rakyat dan juga kita punya kawasan lah. Betul. Tapi sebelum kita pergi Dewan Undangan Negeri, kita kenal dulu Datuk. Datuk dari mana? Asal Kunak, memang anak jati Kunak, lahir di Kunak, membesar di Kunak, bersekolah di Kunak. Wow. So Kunak is my life lah. Ya, Kunak is my life. Alhamdulillah. Wow. Kita ada kawan juga dari Kunak. Yeah. Again, satu Mike Ford. Mike Ford is from Kunak actually. Yeah. Yep. Oh, The mother is from mama Kunak, dia. yeah. And also Mat Sabah. Mat Sabah daripada Kunak kan. Selalu WhatsApp dengan dia. Oh yeah, he's a good Quite friend. close with him. Oh wow, amazing. He always critic in a harsh way. Ya, betul. Tapi it's a good feedback. Ya. Kita jadi pemimpin ini tidak boleh terlampau relax. So bila Yeah. ada orang seperti Mat Sabah, saya selalu anggap dia sebagai satu cabaran. Betul. Saya. It's a check and balance lah. Kita tidak boleh yes to everything, right? Betul. And also Mat Sabah, kalau dia suka mengatakan Sabah ni miskin. Tapi adakah kita miskin? Kita Itu pasal- kita semua ada remote Astro.
kita tidak miskin. Ya. Dia bilang kalau di Kunak, dia bilang bukan orang tengok tu rumah, bukan kereta, orang tengok kalau remote Astro, ada piring Astro, maksudnya kaya lah tu. But anyway, Dato', so from Kunak and everything, can I know like specifically Kunak ni? Sebab kita tahu Kunak ni quite, orang bilang dia persinggahan tempat lalu kalau ke Lahadatu ataupun ke Tawau, dan jarang sebenarnya Kunak ni diletakkan di kacamata viewers until that video until your video went viral. Yeah. So tell us about lifestyle di Kunak, Dato'. Macam mana orang Kunak ni? Ya, if I may say, Kunak adalah sebuah daerah yang sangat sederhana. You know, sebab kita boleh dikatakan berada di tengah-tengah antara Lahadatu dan juga Semporna and also Tawau. So most of the time orang daripada luar hanya menggunakan Kunak ni sebagai satu tempat persinggahan, itu pun tidak kerap. So that is why saya melihat Kunak sedikit terkebelakang dan to be honest, sepanjang kami membesar, Kunak digelar dengan pelbagai gelaran. Antaranya? Pekan Koboi. Okay. Oh, bukan koboi ya. Kita pernah digelar sebab kita antara daerah yang masih ada bangunan kedai kayu. Okay. Sampai selepas 2000 baru betul-betul tiada. Demolish lah. I see. So, I think walaupun begitu, walaupun daerah kecil, tapi kita juga sangat bersemangat untuk memastikan Kunak dikenali supaya tidak lagi orang cakap Kunakkah kudat. Selalu kena begini. Kalau tanya dari mana, dari Kunak, Kunakkah kudat. Kalau cakap dengan orang luar, Kunak, di mana tu? Adakah nama Kunak? So I think itulah cabarannya. Itu yang Dasyuk tu. Dasyuk. So sudah tentu sebagai pemimpin sedia ada, saya sangat berusaha untuk memastikan Kunak semakin dikenali. So mudah-mudahan walaupun in a way dari sudut mungkin ada juga negatif, tapi kita berusaha untuk memastikan Kunak mula dikenali. Kunak ni what is the industry dia? Apa industri dia, Datuk? Of course sudah tentu pertanian. Okay. Kunak diisi dengan ladang-ladang yang besar. Kelapa sawit. Kelapa sawit. Baik. Kita ada SD Gatri antara pemilik ladang yang terbesar. Betul. Kita ada IOI, kita ada ladang-ladang kecil yang dimiliki orang bersendirian. So selain daripada pertanian, kita juga sangat aktif dalam bidang perikanan. Oh, okay. So kebanyakan penduduk juga aktif ke laut. But walaupun begitu, kita sudah memiliki dua industri perkilangan di Kunak, which is industri penapisan minyak sawit. Alright. Dua kilang berada di Kunak, satu TSH Wilmar dan satu lagi Sawit Kinabalu. Wow. So hopefully di masa mendatang Kunak akan terus majulah. So itulah saya punya moto sepanjang saya mentadbir Kunak adalah Kunak mesti maju. Kunak mesti maju. Yes. Moto dia. Wow. KMM. Yeah, talking about ladang. Dato' ada ladang. Dato' ada ladang. Of course, dah ada. Of course ada. Okay, Dato', kita track back sikit di masa Dato' membesar lah di sana. Dato' pun bilang membesar sana, bersekolah di sana dan sebagainya. Adakah Dato' ni murid yang pandai di sekolah? No, I am not. I can consider myself as murid yang sederhana. Okay. Namun orang yang bercita-cita besar. Okay. Wow. So I dream big lah. Adakah cita-cita itu agak sudah tercapai atau in a way Of on its course. way? Walaupun tidak sepenuhnya, which is I never see myself in politics. Okay. Betul. Tidak pernah bayangkan langsung. Tidak pernah terbayang langsung. Saya belajar. You debater before ataupun adakah debater? No, I'm not juga. Berpidato tidak? Tidak. Ay? So saya belajar di Universiti Melaya. Okay. Saya belajar perancangan bandar, and then saya mula bekerja. But I think start 2017 lah. Bila saya tergerak hati, I believe you all know 2017 is where Malaysia
menghadapi polemik politik yang sangat serius Yes. dengan isu 1MDB dan juga GST. Okay. Di situ saya mula bertanya-tanya pada diri, what should I do sebagai seorang warga negara untuk menyatakan pandangan saya, pendapat saya dalam memastikan suara anak muda konon ketika itu didengar dan juga dalam memastikan daerah saya juga sebab ketika itu juga saya mula sedar bahawa ada keperluan untuk anak Kunak bersuara bagi memastikan Kunak itu mendapat limpahan seperti daerah kami yang sebelah-sebelah ni. Okay. So di situlah mula terdetik. So you were working that time 2017? Yes. I used City planning? City planner? Bukan? Saya HR and admin manager Okay. di palm oil industry. Okay, palm oil lah. Orang bilang. Yeah. Palm oil. So sampailah saya finally join politics. But itulah saya selalu cakap kan, kita merancang, Allah juga merancang. Betul. So walaupun saya tidak pernah lihat diri saya duduk di kerusi ahli politik seperti hari ini, namun to be honest with you, saya ada degree perancang bandar, which is saya tidak gunakan selepas itu. Selepas itu saya masuk ke dunia event industry. Okay. Saya kerja dengan RAS Event Management, RAS Adi Baradzi, Okay. sebagai assistant producer. In KL? In KL. Wow. Saya banyak terlibat dengan konsert. I know how to handle things. Lepas tu, selepas kerja dengan Datuk Ras Adiba, saya mula bekerja di hotel industri. Okay. Hotelier pula saya Hotelier masuk. pula. Wah. Then saya jadi front office manager. In KL in juga? KL, Hotel Istana dan juga Swiss Garden Resort. Okay. Wow. Kemudian saya balik ke Sabah menjadi HR manager. So to be honest with you kan, setelah Allah bagi saya ilmu merancang bandar, ilmu melaksanakan program-program besar, ilmu berkomunikasi dengan manusia ketika berada di hotel industri. Betul. Kemudian ilmu mengurus manusia sebagai HR manager. Yes. Barulah Allah letakkan saya sebagai wakil rakyat setelah saya ada semua ilmu ini. Kira ilmu tu sudah apa orang bilang Dirancang lah kan perjalanan yeah, Datuk. yeah. Ui. Sebab I mean to be in your shoe, to be in your seat orang bilang mesti ada orang bilang laluan-laluan yang bukan saja susah tapi bukan juga mudah sangat kan. Yeah. So saya percaya what makes you now is whatever your journey yang Betul. sebelum ini. Betul. So you learn a lot from there. Yeah. Right. Make you from a normal person to become an extraordinary person. Yeah. So let me track back 2017. You feel like macam this GST, this 1MDB causes you like macam you want to spread awareness. Macam how should I do this? Betul, Gitu. betul. Okay. And I want to say apa pandangan saya. Ketika itu saya tidak mahu melihat saya sebagai tin kosong. You know, speak loud, lepas tu tidak ada action. Saya tidak mau jadi orang macam tu. Bising di Facebook. Bising di Facebook. Itu dangam, itu dangam. okay. Which is I did also. Okay. Tapi Keyboard kemudian warrior. selepas itu saya mencari jalan. Satu yang saya suka quotes. In order for you to change the system, you have to be in the system. So saya mencari jalan untuk saya masuk ke arena politik dan alhamdulillah saya diterima Di dalam dia sistem. dalam sistem. So saya punya fight sekarang adalah untuk memastikan apa yang saya plan sebelum ini, which is changing all the system, especially Kunak, memastikan Kunak maju, memastikan suara Kunak didengar itu dapat saya laksanakan. So you jump into politics right then because that is the only way for you to voice out, and Betul. also di sekitar itu menjadikan Datuk ni sebagai dia orang punya channel to channel their ways on apa kemahuan rakyat di sana. What was the challenges that back then? Adakah Datuk macam mana Datuk macam mana mula-mula mau masuk politik? Mau masuk ke parti mana? Aku mau masuknya macam mana? Tell us your story, share us. Okay, macam yang saya katakan tadi, tidak pernah mengimpikan untuk masuk ke dunia politik, tapi dalam masa yang sama
saya tidak boleh nafikan saya ada darah politik. Okay. Oh. My grandfather used to be a YB in Kunak Okay. untuk 5 penggal. Ui. Ui, lamanya. Strong supporter. Wah. Allahyarham Datuk Seri Panglima Salim Baco. Oh, okay. Used to be a YB in Kunak for 5 penggal. He's a big shot. And that one from my father's side. And then from my mother's side is Allahyarham Datuk Nilwan Kabang, which is a cousin to my grandmother, juga menjadi wakil rakyat di Kunak for 2 penggal. So it's in my blood. Oh, So it's in my blood. betul lah. I think that helps a lot lah. I think Yang so. mana The DNA memudahkan. is there. Betul. So share us your journey jumping to it. Macam are you looking for macam the right party kah masa itu atau macam mana? Yes, of course. Perkara yang paling asas untuk kita mau masuk politik ni adalah looking for right party, which is a platform. Kita tahu semua kereta kalau kita mau pergi KK boleh sampai KK bahkan. Ya, betul. So betul. it's up to you mau pilih mau naik Saga kah, mau naik Ninja King kah. Wah. So you need to choose right kah untuk kita sampai ke destinasi. So ketika itu saya memilih parti warisan Okay. untuk mengetengahkan pandangan saya. Dan alhamdulillah kerja-kerja saya diterima dan dipandang dan saya terpilih menjadi calon. Sudah tentu cabarannya kalau mau cakap cabaran dia ada 2 tau. Cabaran yang paling penting adalah meyakinkan diri sendiri. Okay. Oh. Am I up to this? Bolehkah saya ni? You know, being a young person, Being a female. being a mother, bukan senang tau. You know, mau yakinkan dengan ilmu politik yang tiada. Masa I can consider saya tidak ada ilmu politik. Okay. So saya kena meyakinkan diri saya first. Okay. How Am did I you do ready that? for this? How did you do that? Talk in the mirror kah? Tidak juga. Oh. I keep on, saya banyak membaca lah. I love reading, so saya mencari tahu macam mana perjuangan pemimpin-pemimpin yang sebelum ini, terutama our great Rasulullah lah. Bagaimana baginda dalam keadaan yang terasing dapat menjadi pemimpin yang terhebat di dunia. So saya banyak mencari ilmu. So cabaran yang kedua adalah orang ramai, the public. Macam Okay. mana jentera yang sudah sedia ada menerima saya sebagai orang baru. I believe it's not easy No. untuk saya meyakinkan jentera tersebut dan bagaimana saya meyakinkan the public untuk menerima saya sebagai orang baru, namun meyakinkan mereka, memberikan mereka harapan yang benda ini boleh dibuat. There is no one book lah. I believe you guys Yeah. know. Tidak ada satu buku kita baca terus kita pandai politik. Betul. Tiada. No. You know, dia mesti melalui pengalaman. You make mistake, you improve, kan? You Betul. jumpa orang yang salah, then you improve. So I believe saya berjaya. Alhamdulillah. Memastikan harapan yang saya kongsikan itu diyakini oleh pendengar-pendengar, which is the public, dan mereka juga membantu saya untuk memastikan semua yang saya harapkan tu menjadi harapan mereka juga. So I believe itulah cabaran yang paling getir, but dalam masa sama saya belajar dari sudut incentive learning. Saya sangat intens dia punya cara pembelajaran dan dia bukan saja saya belajar pasal politik, I start to learn about myself. Okay. Dan yang paling penting saya improve saya punya leadership. Wow. Did you improve your English? Why not, Jo? Why not, Jo? We talk about that after this. We're gonna take a short break. Sebelum kita cerita Dato' dengan lebih lanjut kenapa dia bukan warisan sudah or what, I don't know, but we talk about this later. Okay. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Please get out. Please get out. I will leave now. But anyway, selamat kembali ke segmen kedua masih lagi bersama dengan Dun Kunak yang bila saya Google, Wah. it's actually a positive feedback from the followers there. Really? Yeah, What did they say? Dia disukai ramai daripada komen-komen itulah. Oh. Kalau dia disukai ramai, mana dia boleh menang juga lah kan. Wah, itulah tu. Ya, tapi ada kawasan yang ada juga kawasan orang yang tidak disukai tapi dia menang juga. Jalan dia berlubang-lubang. Weh, mengolok. Bilang producer masuk pergi politik sudah, kita masuklah. But anyway, selamat kembali ke segmen kedua, Dato' Nur Azlina. Saya mau cerita tentang feminism ataupun orang bilang sebagai ahli ataupun wakil rakyat wanita ni. Kita ada bercerita dengan Joanne dia ada day, dengan Dato' Redona dia ada day. What is the challenge being a female wakil rakyat ni?
I believe sangat ketara. The stereotype, the skeptical punya ni, yang perempuan ini lemah, yang kemampuan kita bukan diukur berdasarkan cara kita bekerja, tapi dia lebih diukur kepada jantina. Okay. So once you are female, kau dah boleh sudah bekerja. Stigma lah, ada stigma. The stigma. Lepas tu perempuan ini terlalu emotional, so banyaklah. But I believe cabaran itu adalah satu penguat semangat, because saya pernah mengadu dengan saya punya mama. Masa mula-mula. Okay. You know what my mother answer me? Kau yang mau. So face it. So meaning to say, ini jalan yang kau pilih. Yeah. So sebelum kita memilih untuk masuk ke dunia politik, kita sudah sedar nih. Because this is male dominated industry, man. Correct. So are we ready enough? So I believe saya sudah bercerita dengan diri saya yang saya sudah cukup Ilmu sedia. tidak dah? Okay. Tidak juga cukup ilmu, tapi cukup sedia untuk To give a strong fight lah. betul, untuk berdepan dengan semua ini. Dan yang paling penting bagi saya lah dalam mendepani all the stigma, the skeptical adalah your big why. Why you are doing this? Why you join politik in the first place? Kan? Dan saya masuk politik in the first place because of keluarga kunak. Okay. You know, I use keluarga kunak semenjak saya menjadi wakil rakyat. Kerana saya percaya slogan itu akan mengingatkan saya kenapa saya di sini. So apa saja cabaran, apa saja tomahan yang saya terima, saya perlu berdiri tegak dan saya pastikan saya punya big why itu dapat saya penuhi. So sempat tadi kena sindir tadi pasal get out. So I believe that is the arts lah. Okay. Ada masa Apa cerita tu? ada Datuk? masa kita akan memimpin dengan lembut. Okay. Tapi ada masa I can be very very firm dalam sesetengah perkara. Very strict. Yeah. So kita fleksibel. Lelaki or not, kenapa lelaki boleh cakap begitu kan? Betul. Why not perempuan juga, right? Betul. It's the same voice, right? Yeah. Yeah. Equal opportunity for all, man. Betul. Yeah. Yeah. And I believe ketika itu saya melihat diri saya sebagai seorang wanita, ibu dan pemimpin yang paling tinggi di dalam ruangan tersebut. So I cannot orang cakap saya tidak boleh membiarkan keadaan yang seperti itu berlarutan. Dan saya mesti meletakkan diri saya sebagai seorang ketua yang mesti menunjukkan bahawa the power is in my hand and I need to decide something walaupun dia tidak popular. Wow, that's Ya. Kamu belajar gitu kan? posisi yang susah untuk Yeah. untuk duduk lah. Ya, because Wow. untuk menghalau orang keluar. Kira mau bisa dah lah. Terutamanya lelaki keluar. Bukan mudah sebenarnya. And I think apa decision Datuk untuk bersuara sebegitu ataupun melantangi Datuk punya hujah semasa di Dewan Undangan Negeri itu berasas. Datuk tidak akan suka-suka tanpa ini kan, mesti ada reason dan sebagainya. Let's get back to apa ni orang bilang Datuk punya peranan Datuk di Punak itself. Because Datuk cuba semaikan rasa cinta ataupun keluarga Kunak tadi tu kan. What do you think the aspiration orang Kunak ni di sana? Adakah diorang ni, sebab kita tidak boleh mengandaikan rakyat Marhain ini masih lagi yang tidak tahu pasal this new age of politik punya polemik dan politik punya geopolitik dan sebagainya. Dan saya beranggapan diorang pun ada pemikiran diorang tersendiri. So in whole, in general, orang Kunak ni aspirasi diorang specifically this coming PRN 17 ni apa Datuk? I believe paling penting adalah memimpin secara inklusif lah. Okay. Dan bila kita mau memimpin dengan inclusivity, kita kena cari satu kaedah. Bagaimana melibatkan semua orang. Dan bagi saya dengan kepelbagaian agama, kepelbagaian bangsa, untuk buatkan semua orang terikat dalam satu hala tuju yang sama. So that is why saya memegang moto ataupun slogan keluarga Kunak itu. Dia bukan saja semata-mata strategi politik tahu. Dia adalah satu peringatan kepada diri saya sendiri untuk menjadi pemimpin yang adil dan saksama, kerana semua yang di hadapan itu saya itu adalah keluarga saya. Tidak kiralah apa bangsanya. Okay. So
setiap kali saya menyalurkan peruntukan, setiap kali saya membuat program-program, saya kena pastikan semua itu saya ambil kira kerana semua mereka adalah keluarga saya. Keluarga Kunak. Keluarga Kunak. Wow, dan bagus juga lah. bangsa agama. Actually very good It's term. remind ourselves lah. You know, kita mengingatkan diri kita, hey, when you look someone, it's your family tau. Dan bagi saya, bila kita lihat slogan keluarga Kunak ini, dia juga menjadi satu kekuatan dalam jentera saya. Kerana jentera saya sudah tidak lagi melihat, oh saya orang YB, itu bukan orang YB, saya pejuang lama, saya Oh, no. okay. Semua orang lihat semua adalah keluarga. Wow. So I think It's great lah. ya, sampailah I believe our PM keberapa yang pakai keluarga Malaysia. Dia tiru saya betul. What inspire you to do that? Kasih jadi itu sebagai satu bukan bilang sentiment, but your way of reaching out to the Kunak people. Okay. Kenapa is again come back to my parents lah. Okay. My late father and my mother. Okay. Setiap kali saya jumpa orang, saya akan tanya, Mak, ini siapa? Oh, ini makcik kau dari sebelah bapak kau. Okay, You know? okay. Kalau saya jumpa Chinese, because my mother ada darah Cina, Okay. saya cakap, this is my close friend. Dia macam antimu sudah tu, go and kiss her hand. Teaching, Aceh, my mother still speak Chinese. Oh, is it? So Wow. dia akan suruh kami cium juga tangan tu uncle lah, batu apek semua. I see. So saya serasa Macam semua this is keluarga? good. Semua keluarga. So I think this So is that a good inspired you thing. to- It's inspired me. Wow. From day one saya memang gunakan istilah slogan keluarga Kunak. Datuk dari risau nanti ada keluarga Kota Marudu atau keluarga Kota Blue ikut. Kalau mau tukar tempat mengundi dialu-alukan. Semua pergi join Kunak ni tahu. Macam saya pun mau pergi ni. And also I think boleh. I want to add up. Saya juga menggunakan istilah Kak YB, Umi YB. Kalau perasan. Ya. Yeah. Your content The ya. kids call me Umi YB. Kemana-mana sekolah, they will tiba-tiba ada aja tu peluk saya Umi, you know. Tidak siapa-siapa ya. And adik-adik belia semua panggil saya kakak. Saya tidak benarkan mereka panggil saya Datu or YB. They call me Kak YB. So benda itu adalah bonding lah. Dan yang paling penting sebab saya dari orang biasa. Okay. Saya daripada rakyat. Bila saya sudah menjadi wakil rakyat, saya masih kembali kepada rakyat. So macam tiada gap lah, diorang Tiada- dah rasa gap. tiada Kalau langsung. wow. Tiada langsung. Tengoklah Dato' hari ni dia pakai Converse tau. Dia pakai Converse. Dia pertama guest sini datang pakai Converse. Ya, saya pun terkejut. Datuk kan ni? Kalau Kau saya merah pakai tau. high heel tergulik di luar, siapa mau pungut? Dato' pergi jauh negeri pakai Converse dah boleh Tidak, bukan Converse lah, pakai Skechers. ah. Skechers. Itu lagi lah. Yang hitam lah. Kalau kena kejar anjing senang mah kan? Anjing maksudnya anjing betul lah. Depends. Depends lah. Defense. Dato', in your fight di Dewan Undangan Negeri ni, what basically Dato' punya base kalau Dato' mau berhujah? Adakah Dato' akan buat study ahli-ahli yang lain ni, ataupun Dato' cuba anything to do related to Kunak sahaja kah, ataupun related to Sabah itself? Sebab macam Dato' cakap tadi, keluarga Kunak dan sebagainya, kita pun sebenarnya tengah orang bilang awareness, spread awareness, kita jaga Sabah. Maksud dia kita jaga Sabah ni, maksud dia kita ni the whole Sabah need to take care of Sabah. So in Dewan Negeri ataupun let's say in general lah, what is kita jaga Sabah for you, Dato'? Alright, setiap kali saya berbahas lah, bila kita bercakap masuk ke dalam Dewan Undangan Negeri, saya selalu berusaha untuk memastikan perbahasan saya itu akan melalui 3 fasa. Pertama adalah asas perjuangan saya itu Kunak. Itu mesti menjadi keutamaan. Okay. Apa-apa isu di Kunak saya kena highlight. Alright. Okay. Kedua adalah isu wanita. Sebab saya mewakili In wanita. general? In general, saya Okay. mesti bersuara. Contohnya saya cakap, saya ada pernah suarakan keperluan untuk mengadakan Kementerian Wanita. Bila Sarawak ada Kementerian Wanita, Federal ada Kementerian Wanita, kenapa Sabah tidak ada? Oh, Sabah tidak ada? Sabah tidak ada Kementerian Wanita. Kenapa, Dato'? Ah. Why? That's Ini news to kita me. mau suara sama siapa ni? Siapa yang kita mau minta, Dato'? Yang ada, kita ada Kementerian Kesejahteraan yang mana wanita ditempatkan dalam Kementerian Kesejahteraan. But Dia for anak me, kiri tu. But for me, being pengundi 50% Okay. adalah Oh. pengundi wanita, perlu ada satu Kementerian Wanita. Betul. Betul I kan? agree. So that is also my fight. Dan yang paling penting adalah juga saya bercakap tentang kita punya hak Sabah dalam MA 63. Oh, okay. Ini 3 perkara yang saya berusaha untuk memastikan setiap perbahasan saya I cover these 3 things. Wow. Wow. Okay. Yeah. Wow. Di mana
orang bilang lahirnya seorang insan ni di dunia adalah dari wanita. Betul, dari ibunya. Dari ibu, betul kan? Wow. Oh. Syurga di telapak. Tapi Kaki ibu. stigma yang mengatakan perempuan tak boleh jadi pemimpin sebab perempuan ini cerewet. Perempuan ini tak boleh jadi pemimpin sebab perempuan ini kedekut. Perempuan ini tidak boleh jadi pemimpin sebab Lembut. perempuan ini cengeng, Cengeng. cepat menangis. Okey. Oh. But I believe kita boleh melihat perkara itu dari sudut yang lebih baik. Kami bukan cerewet. Okey. Kami sangat berhati-hati dalam spend any money. So I'm very particular. Detail When my- oriented. Yes. Ah, When my that's staff come to me asking for something, I want the details. So Baru mau tanya-tanya Datuk tadi. kan boleh tapi ada details. Ada detail. Okey, okey, And okey, then okey. bila orang cakap perempuan cerewet, kami bukan cerewet. Kan orang cakap teliti. Kalau gelas tu disusun lurus, kasih pastikan dia lurus. Meja tu lurus. But kita bukan cerewet, kita sangat teliti. Okey. Menjalankan amanah. Bila ada cakap kita cengeng, we are not cengeng. Kita empathy. You know, being a mother, nampak orang susah, kau balik kau tak tertidur. Selagi kau tak tolong. So dia it's not cengeng, it's empathy. Okey. So ini yang orang kadang-kadang Mix. Tidak tahu mana satu empathy, mana satu cengeng. betul. Wah, They need to use the right words. wanita di luar sana dengar tu. Ya. Boleh guna ini. Kalau kena tanya cengeng, bukan. Kami bukan cengeng. Betul. Saya bukan cerewet. Saya High sense of empathy. Yeah. Kan? Betul. Kan nampak Words, dia man. nampak ada weight bah. Ya. Ya, betul-betul. Oh, kami bukan cerewet, kami teliti. Datuk, when you go jump into politics, of course you do your study, learning and everything. Even though your background is city planning, did you continue your study? Ada sambung belajar lagi into politics? or what? Yes. Okay. Tidaklah dalam politik. Okay. Baru-baru ni last year saya graduate from NBUC untuk Wah. master in management lah. Wah, Saya belajar congratulations. mengurus lah. You know, politics ni macam saya cakap tadi, dalam masa yang sama kita boleh belajar, tapi mengurus tu. Sebab Management. saya melihat kelemahan kita dalam politik yang merasakan politik ni macam kedai kopi punya cerita. But it is not. Kau sedang menguruskan manusia di sebuah konstituensi yang sangat besar dengan keperluan yang sangat banyak, dengan drama yang sangat banyak. How you manage your things. So itu ilmu yang bagi saya sangat penting. Ambil jurusan pengurusan supaya boleh urus semua benda. Betul. Wow. That's real learning, man. Ya. Yeah. Betul. So how did you manage all that without getting stressed? Ya, I sambil feel- belajar lagi. Yeah. I believe kalau kita ada komitmen, kita betul-betul konsisten, you know apa yang kau buat bah. You know benda ni matters to you. And ilmu betul-betul diperlukan dalam Penting. semua perkara. And for me saya juga mau mengajak staff-staff saya mau mengajak pengikut-pengikut saya, my family, you know, tanpa ilmu kita tidak akan pergi ke mana-mana dan tidak ada ending untuk mencari ilmu. Wow. Never ending, man. Ya. Betul. Bila dia jadi macam satu passion, kau tidak akan rasa penat lah. kan? Betul. Gitu. Datuk, apa yang tidak di Kunak? Apa? Apa yang tidak ada di Kunak? So far banyak belum ada di Kunak. Apa yang Datuk mau ada di Kunak? Alright. Banyak. Actually I have tons of Okay. wish list untuk Okay. Kunak. Airport, kenapa? Main-main. Ada kampung airport. Di Kunak ada kampung airport. Sebelum ini Kunak pernah digunakan sebagai tempat Landasan. dulu-dulu lah. Oh. Zaman dulu-dulu. Ini So nama ada dia? satu kampung masih namanya kampung airport. Oh. Okay. Tapi landasannya tidak ada sudah. Kapal terbangnya pun ada yang ni sudah lah. Ketinggalan rangka-rangka. Tidak, Wah. bukan rangka. Diorang buat macam mainan-mainan untuk menunjukkan itu adalah kampung airport. Wow, okay. So Kunak sebenarnya ada banyak potensi. Sebab itu ketika saya mula-mula masuk ke dunia politik, saya melihat ada keperluan untuk saya memastikan bahawa Kunak menjadi sebuah bandar. Mungkin disebabkan ilmu perancang bandar yang saya sudah ada. Ya. So keinginan itu sangat besar. Dan saya melihat antara cara yang paling cepat lah untuk saya memajukan Kunak adalah melalui bidang industri pelancongan. Kalau kita cakap pasal industri perkilangan, saya kena pastikan saya cari pelabur. Ya. Dan pelabur itu perlu ada banyak duit. Tapi kalau pelancongan, FOC sudah Allah sediakan. Tinggal Ampai-ampai. kita cari operator saja. Ampai-ampai Ampai-ampai. sudah. Ya, tinggal Tinggal orang kita datang. cari operator. Orang datang, you know, we need to hire the right people untuk operasikan. There you go. Dan itu antara perjuangan saya. Di Kunak ada tempat yang menarik, tapi masalahnya dia berada di dalam SD Gatri.
Okay. Oh, okay. SD Gatri consider it's a private punya area. Area. But alhamdulillah this year dengan bantuan Ketua Menteri kita yang sangat besar hati, SD Gatri telah pun membuka. Dia bilang boleh develop lah, you guys can. No. They still manage, Okay. tapi orang ramai boleh masuk menikmati. Oh, jadi ikut pelancongan lah Sudah sana. ikut pelancongan. Kita ada 100 acres of tasik. Okay. Kita ada 100 ekar tasik. That is tasik big. itu 100 ekar, man. Wow, that is Crazy. big. Kunak Yeah. ada tasik. Probably I the send you biggest a kalau video. gitu. Wow. Very nice. Kau ndak rasa kau di Kunak. Okay. And then kita ada hot spring. Hot spring as well. Okay. Yeah, kita ada mud pool. Only few in Sabah. Di Kunak ada mud pool. Saya nak tahu langsung ni. Tabin kan lagi. Mud pool, Ada right. few, ada berapa saja? Ya, berapa saja? 4 to 5 dan Kunak ada antara salah satunya. So ini sudah start dibuka dan kalau di laut kami ada banyak pulau-pulau yang Pulau-pulau. hebat. And the best part is kami ada blue hole ring. Salah satu blue hole yang tercantik di dunia. Di dunia. Honestly, this blue hole ring dijumpai oleh seorang penyelam daripada Lahadatu. So first Local divers. local divers. So it was claimed under Lahadatu. But Kunak kena jackpot. Hah? Bila dicek persempadanan, it's under Kunak. Untung. So is it like ongoing now? Sekarang sudah dimula ataupun Iya. macam? Yeah. So baru-baru ini juga Taman-Taman Sabah telah datang ke Kunak untuk menyatakan hasrat agar Kunak dimasukkan dalam salah satu taman-taman Sabah. And I totally agree because bagi saya kita kena belajar dengan daerah lain. You know, if I may say, daerah sempurna apabila banyak pulau-pulaunya yang dimiliki oleh private company, which is for me sayang. Sekiranya kita tidak memastikan bahawa manfaat ekonomi itu dinikmati oleh rakyat di tempatan sendiri. Dan sekiranya Taman-Taman Sabah masuk, still boleh ada investor, but in the end of the day it still belong to Sabah. And it's belong to orang Kunak. So Amazing. ini yang saya mau. Saya tidak mau kita kelang kabut mau maju, tapi akhirnya terlepas semua sama Betul. orang Kunak tinggal menengok-nengok Yeah. saja. Tinggal menjual saja apa tu? Kerang-kerang di tepi. I dah don't mau want. lah. Saya tidak Dah mau mau benda lah. itu Yeah. berlaku. So kita mau maju tapi kita kena rancang dengan betul. Sebelum kita cerita tentang kecantikan di Kunak ni, Datuk sudah ceritakan 100 ekar tasik, ada mud pool. Saya nak tahu langsung, everything, serius. blue Ada air hole ring, terjun. air terjun dan sebagainya. Kita akan berehat. Tapi untuk berehat ni, kepada anda yang komen, kita punya t-shirt terbaru, new design Kita Jaga Sabah ini. Di mana-mana saja posting kami melibatkan siri Kita Jaga Sabah ini. Yes. Komen, producer akan pilih apa saja komen kamu, tag 3 orang. Macam kita. Tag tag 3 3 orang. orang, share 3 kali. Lepas tu kamu tulis sana KJSKB ataupun KJS kita terima, okay? Ya, Hashtag, betul. right? Semua TikTok Kasih trending. Yeah. Kita akan personally hantar sama kamu. Kami producer handsome tau, dia hantar sama kamu. Hey. Handsome gila. Ya. Wow. Jangan ke mana-mana. Kita kembali sebelah sini. Sabah ini rumah kita, mari semua baca sangka. Selamat kembali ke segmen yang ketiga bersama dengan Datuk kesayangan Kunak. Keluarga Kunak, Datuk Nur Azlina Arif. Tapi saya ingin bertanya kepada Datuk, sebab Datuk saya rasa saya tidak tanya umur, tapi saya rasa Datuk pakai Converse, jadi mungkin dia masih muda juga. Dan sebagai pemimpin, how do you see orang muda ni, Datuk? Sebab orang muda zaman kini ni, dia orang punya, saya nak cakap diorang ni kekanak-kanakan, tapi sebab saya faham kenapa diorang sanggup buat begitu. Contohnya macam demo yang berlaku baru-baru ni lah. Diorang menunjukkan, saya rasa mungkin yang bakar-bakar tu keterlaluan lah. Should happen lah. I mean, clean demo on what happened in political punya history daripada dulu. Yep. How diorang do this. Orang bilang not rioting, right? Yeah. Diorang it's a clean demo lah, orang bilang yang bersih ni. Betul. Boleh merubah sesuatu tau. Sebenarnya. Tapi di Sabah itself lah, macam mana Datuk rasa anak-anak muda ni? What do you see them? Apa yang diorang nampak orang-orang yang sedang mungkin memimpin ataupun yang memegang sebuah jawatan ataupun cara diorang menyampaikan ni? Alright, thank you for the question. Sebagai orang yang pernah muda, Masih muda Datuk. Masih muda Datuk. 2 years to go sebelum mencecah 50. Oh, 5 series No way. 2 tahun lagi. But bagi saya, bila bercakap tentang anak muda,
yang berekspresi ini. Dan sudah tentu sebagai seorang yang sudah berkecimpung dalam dunia politik, saya sangat mengalu-alukan Okay. kebebasan berekspresi Okey. dalam politik. Namun bagi saya adalah amat penting untuk anak-anak muda memilih wadah untuk mereka berekspresi agar mereka tidak merosakkan pribadi, track record mereka. Sebab Contohnya. in future track record yang bagus diperlukan untuk menjadi pemimpin yang hebat. So I believe untuk anak muda berekspresi adalah sangat penting sebab anak muda ni dia ada idea yang segar dan dia punya aura tu kadang-kadang lebih bertenaga. Namun again balik kepada wadah tadi, ada banyak saja pun wadah yang kita boleh gunakan. Kan? You can use. Contohnya. Kita boleh pilih saluran politik. Boleh pilih mana-mana parti sebagai platform untuk kalian bersuara. Okey. Kedua, boleh gunakan NGO. Okey. Gunakan NGO, Persatuan. persatuan yang betul untuk memberi idea-idea yang konstruktif dan memberikan pandangan-pandangan ataupun cadangan yang added value. Yang bernas. Yang bernas. Dan ketiga mungkin melalui media sosial seperti podcast ini Ya. boleh digunakan sebagai satu alat untuk berekspresi tentang pandangan, tentang cadangan dan mungkin dari sudut yang keempat bagi saya saluran rasmi. Carilah apa-apa saluran rasmi, contohnya surat rasmi ditulis. So ada saja pun wadah-wadah yang baik untuk menyatakan Okey. pandangan kita. Kenapa perlu rosakkan masa depan? Sebab bila saya tengok yang terutama demo baru-baru ini, Ya, betul. saya risau dengan masa depan mereka. Sebab setiap kali kita apply kerja ni, track record kita diperlukan. Dan saya dengar ada beberapa orang yang sudah berdepan dengan kes saman. So is that what you want for your future? Dan adakah itu legacy yang kalian mau tunjukkan kepada anak muda yang lain? So saya tidak fikir. So jangan disebabkan emosi, kita kalah pada emosi dan akhirnya kita yang Masa depan tertinggal. kita yang bermasalah. So anak muda please, saya alu-alukan untuk masuk ke dunia politik dalam memastikan kita dipimpin oleh orang-orang yang baik seperti anda. Come and join us in politik. Wow. Keluarga Sabah. Come. Datuk, tadi cerita pasal orang muda dan sebagainya. Tadi saya bertanya tentang the aspirations of Kunak punya people. Kali ini saya ingin bertanya Datuk in a very strategic kind of orang bilang soalan. Datuk dulu berada di Warisan. Datuk menang majority. And quite okay. Majority is quite okay. Meaning to say people like you. They vote for you. Yeah. In different party that time. And now, how do you think you can have another majority for this? Are you going to stand this coming PRN 17? Of course. Of course. Okay. So Masih mau bekerja. Okay. Yeah. So how do you macam mana Datuk mau menyamaratakan ataupun at least mungkin lebih baik daripada Datuk punya track record yang Datuk buat dulu? Of course, I believe it's not easy Okay. untuk saya secara pribadi dan beberapa orang kawan yang meninggalkan parti yang lama. Kerana kami melihat parti yang lama is like our baby. Okay. You Betul. know, You started from there. I start Yeah. from zero ketika tidak ramai yang percaya kepada perjuangan itu, terutama kalau boleh saya sebut adik presiden sendiri tidak percaya kepada perjuangan warisan. Kami antara yang percaya. Apa yang kami tidak buat, ketuk rumah ke rumah, kempen ketika tidak ada bantuan kewangan, kita buat hampir segala-galanya. All the groundworks. Namun bila sampai satu masa ada beberapa insiden yang kita melihat tidak lagi selari dengan aspirasi yang pada awalnya. Pada asalnya. So sudah tentu isu dalaman, saya rasa semua parti pun akan ada isu dalaman. I don't want to mention about that. Yes, yes, Sebab yes. setiap parti ada isu dalaman. Tapi lebih kepada hala tuju parti itu sendiri. Apabila warisan decided untuk melebarkan sayap ke semenanjung Malaysia without consent daripada kami di akar umbi. So itu kita tidak lihat lagi selari
di dalam PRU apabila cadangan-cadangan akar umbi tidak didengar, so kita tidak sudah rasa dia selari dengan apa yang kita buat dulu. So, itu berlaku di sana lah masa itu, We was like, dulu you listen to us, now kami macam tidak didengar sudah ni. What happened? So I think the climax is adalah langkah Kinabalu. Okay. Apabila saya dan beberapa orang rakan sangat tidak setuju kerana ketika itu kami tidak melihat menebuk atap itu sebagai jawapan untuk kestabilan politik dan menjadi jawapan kepada apa yang rakyat harapkan. So itu adalah climax utama apabila kami tidak lagi merasakan bahawa aspirasi ini sama dengan yang dulu masa mula-mula kita tubuhkan. So we decided untuk meletakkan rakyat sebagai keutamaan. Of course it's not easy. Dia macam apa orang cakap Changing new skin lah. Yeah. Right. Betul. Quitting a job lah kan kira. Ya, dia macam ambil risiko yang sangat besar. But for me, being a superhero is not easy, man. Wow. Dalam Armageddon, dia punya hero. Oh, yang mati tekan lah. tu Tekan manually, right? Wow. For the sake of the team. Kan? For the sake Kita of the tengok world, the earth. Jack dalam Titanic, Okay. dia sanggup mati. Ya, kalau tidak Alright. itu pelampung jatuh sekali. Ya, Betul? kan? Wow. So dalam apa Avengers, Wow. Wah. semua begitu. So superhero perlu untuk mengorbankan diri demi Sacrifice. kepentingan rakyat. And I believe what I did is for the sake of orang Kunak, which is bagi saya ketika itu adalah apa yang orang Kunak mahu, itu yang menjadi keutamaan saya. Saya tahu risikonya sangat besar. Saya mungkin tidak akan dipilih. Saya mungkin akan kalah. But come on, I don't want to care about the future. I want to care about now. What happened now? Saya mesti tolong orang Kunak. Itu menjadi keutamaan saya. And I believe this past 3 years, setelah bertahan begitu lama di warisan, and then we decided untuk meninggalkan, I think saya sudah buat yang terbaik untuk Kunak. Walaupun tidaklah sepenuhnya, tapi I've done my level best. Dan sekiranya apa-apa berlaku in future, saya tidak ada, orang cakap tidak ada regret. No regret. No regret. Saya sudah buat Ya, segalanya. betul. Wow. You've done your keluarga best. Kunak. So were your followers, supporters that time masa you decided to switch? Are they switching as well? Ataupun macam mana? Ataupun yang tidak masih lagi stay atau macam mana? Ada yang mempersoalkan because to be honest with you all, yang sebenarnya initiate untuk saya meninggalkan Parti Warisan adalah my jentera. Oh. They came to me and after few of meeting saya nampak few times saya punya jentera selalu meeting. Siapa dorang orang-orang tua ni, watai-watai saya ni meeting. Then sampai satu masa they really want to see me. Dan saya tanya dorang They what advise happened. you? They advise me sebagai jentera, orang yang lebih tua. This is what we think the best for us and the best for Kunak. So it is time untuk kita letakkan kita punya kepentingan politik di tepi dan meletakkan kepentingan rakyat. Kalau kita keluar, kita mungkin akan begini. Tapi kalau kita Stay. masuk ke PJRS, kita mungkin akan begini. Okay. So banyak pro The and check and cons. balance and everything Kami lah. banyak pro and cons. Kami list down I see. apa kebaikan, dan end of the day saya terpaksa bersetuju dengan mereka because sepanjang perjalanan politik saya, mereka adalah orang yang banyak guide saya dalam Orang belakang, tulang belakang. tulang belakang saya. And when you ask me bagaimana dengan pengikut, ini juga selalu saya suarakan dalam ucapan-ucapan saya. 5 tahun saya stay di warisan sebab I believe you guys also understand dalam politik kami perlu ada cawangan. Cawangan ini adalah penambahan sokongan yang betul-betul solid. Yang betul-betul mahu berjuang dengan anda. Faham. So dalam parti yang lama saya dapat mengumpulkan 100 cawangan 5 tahun. Wow, that's a lot. Banyak. But tu. after 2 years di PJRS, kita dapat kumpulkan 256 cawangan. I double the number. In even the shorter time Yes. length. Wow. What a feat. Yeah, man. So that's mean You know the Rakyat. data there. The data is there lah. rakyat melihat your hasil. Dato' sangat yakin. Dato' rasa Dato' akan macam mana? Akan one more time you gonna win? Of course, insyaallah. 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 Because I believe apa yang kita buat
tidak pernah menafikan hak rakyat. We try to cover semua dari sudut pembangunan, dari sudut belia, pendidikan, agama. I think we manage daripada yang anak-anak sekolah sampai yang telah meninggal dunia. We cover with my limited peruntukan. We try our level best untuk cater all the requests from my people. Dato', you went viral in social media. So Let's go there, yeah, man. I want to go there. How do you handle these people? Adakah Dato' baca ke atau Dato' just let it go, atau ada admin Dato' atau ada ChatGPT, whatever it is yang handling your social media? How do you see these comments and everything? Ada delete komen kah tu? How do you handle comments from netizen? Itu soalannya. Itu dia. Okay, it's like this. It's very simple. Hidup ni pasal pilihan bahkan. Kau mau Choices. jadi orang baik kah, mau jadi orang jahat? Kau mau dengar kah, kau tidak mau dengar? So it's all up to you. So for me, saya selalu melihat benda ni dari sudut yang sangat positif. Kadang-kadang saya rasa bila dia melampaui batas, of course bukannya susah tekan delete and block. Kan? Okay. Lagi And pening-pening kan? Lagi pening-pening apa hal. And then bila kita tengok itu pun fake account. Alah, ikut ni mah. Ini pihak mana? Pihak sebelah ni. Susah pula mau buat fake account just to To comment. To comment hate on me. So itu yang saya banyak lakukan, which is kita avoid all the negativity dan kita fokus. For me, cara yang paling mudah adalah fokus. Saya fokus dengan apa yang saya buat dan saya tidak mau membiarkan benda-benda yang negatif ini menghantui diri saya. So sama juga our surrounding sangat penting. Kita kena surround our circle dengan orang-orang yang sangat positif bagi memastikan every day ada benda baik yang kita buat. Wow. Fokus apa yang Allah mau, bukan dengan apa yang manusia mau. Manusia kadang-kadang mengecewakan kita, tapi Allah will never fail you. For me, I will make sure apa lagi yang orang mau yang boleh saya buat. So that is why even in my posting, saya tidak benarkan ada pergaduhan yang besar di dalam my official FB account. Sebab bagi saya tidak mau all the aura negatif ada dalam account saya. Kalau mau bergaduh, you bergaduh di luar page saya. So that is why I agree with you. Dia sangat senang. It's our account. It's up to us how we want to manage. Because Block ke apalah. Because for me, dia pasal menjual. Kita tengah menjual satu kaedah memimpin dalam landscape yang baru. Yes. Adakah kita mau menjadikan politik ini sebagai satu politik kebencian atau politik yang positif? Saya tidak tahu orang lain, saya tidak paham dengan parti pembangkang apabila mereka rancak memainkan ataupun melantik orang-orang yang bercakap kasar dalam membuat kempen parti mereka. Sedangkan bagi saya sebagai rakyat biasa, saya tidak minat benda negatif lalu pun di wall saya. I prefer people yang bercakap macam kamu, cerita pasal pembangunan, cerita pasal pendidikan, cerita pasal thoughts. I prefer people like that. Yes. So same goes to my account. Saya mau account saya Positivities. dilihat untuk benda-benda yang membangun. Kalau dia kata YB, saya cadangkan YB buat begini. Itu saya tidak ada masalah. But if you come to my account just to maki hamun saya, out you go. Get out. Get out. So that is actually semua wakil rakyat should do that lah. Yeah. Jangan dilayan lah di benda. Kita perlu banyak politician yang Also, macam tadi Dato' lah. Betul. Tadi Yeah. Dato' cakap pasal pihak mana-mana lah. I'm not saying pembangkang, tapi mana-mana. Kebanyakannya pembangkang lah. Pok do this kan. nama. Tidak, janganlah. So they used to have another people coming interviewing them. They pay to interview them and then bash us about negativity and stuff. Untuk dorang sendiri supaya dorang boleh balas balik. Angkat bakul sendiri lah. Yeah. It's not a good marketing lah for me. It's not a good campaign Bad one. strategy lah. Yeah. I think they fell on that lah. That's a monkey business lah. I think tu semua orang sudah tahu lah that type of Yeah. marketing lah. Any good or bad marketing is marketing. Is that what they said? Yeah. But it's not good lah. But still, But politic wise you cannot do that. man. but still, bila rakyat memilih orang yang baik. Yeah. Rakyat tidak akan memilih orang yang suka maki hamun ni apa. No way. So that is why kita melihat juga ada beberapa koleksi pemimpin yang kita Yang ada di parlimen Sabah. tu? Yeah. Yang
you tu. Even dalam Islam kita akan dipersoalkan tentang siapa yang kita pilih menjadi pemimpin. So do you want to choose a person yang seperti itu untuk memimpin? For me saya tidak mau. Saya mau dipilih oleh orang yang seperti sedia ada Datuk Seri Haji yang sangat steady, yang tidak peduli tentang hiruk pikuk haters, dan beliau fokus dengan kerja. So in the end of the day, this is for me, apa yang Datuk Seri Haji buat adalah the best campaign marketing yang saya pernah lihat. I think that is impossible. I think it's possible. It's impossible. Sudah. Kau Jadi Najo, meme. kau punya English. Nah, viral nah. English siapa itu? Datuk, tadi saya ingin bercerita tentang politik base. Kita hampir menuju kepada ending pada cerita kita hari ini. The collisions of the PGRS under the GRS dan sebagainya. What do you see this upcoming PRN 17, Datuk? Are you seeing a good collision? Are you seeing people stay? Atau how do you see Sabah punya vision ni? Saya melihat semangat Sabah, tanah airku itu semakin menebal. Okay. Di dalam kita punya politik yang semakin kritikal hari ini, tapi dia sangat berpotensi untuk memupuk semangat Sabahan itu menjadi satu. Dan saya melihat kualiti ini ada pada GRS. GRS berjaya mengumpulkan pemimpin-pemimpin yang besar untuk duduk dalam satu rumah. Dan kalau pemimpin yang lagi dua tu, dia so proud of themselves, tapi tidak ada pemimpin-pemimpin hebat yang setuju dengan mereka. Kenapa? Dah cukup hebat lah tu. Dah cukup hebat, betul tak? Itu my point of view lah. It's very obvious. It's very obvious. Dan ini yang paling penting bagi saya. Sebagai orang Sabah, kita ni kan kadang-kadang terlampau lah balik-balik mau jadi macam Sarawak, mau jadi macam Sarawak. Mau jadi macam Sarawak, dia kena start dari diri kita. Kita sendiri kena betulkan politik Sabah. Betul. Disebutkan berapa kali. Kita punya ketua menteri ke-16 bah. Sarawak ketua menteri ke berapa? 6, 7. Maknanya mereka tidak banyak pergolakan politik. So kalau mau maju, kalau mau hebat macam Sarawak, kita punya politik di Sabah mesti stabil. Jangan terlampau banyak perubahan kerajaan. Dan kita lihat GRS hari ini dengan pelbagai inisiatif. I tell you lah man, saya selalu cakap ni GRS kan sampai habis nama baru untuk buat inisiatif. Baik, Budi, Bisma, Syukur, Sentosa. Habis bah idea mau letak apa. And when you're talking about infrastructure, selamatkan Sabah, selamatkan Sabah. Sabah kan Sabah, I'm not sure. So selamatkan Sabah, mau selamatkan Sabah dari apa? Kita punya ekonomi is getting better. Kita punya pelaburan is getting better. Kita punya jalan Pen Borneo semakin banyak yang siap. Kita punya empangan berapa banyak dibuat. Our hydroelectric is coming up. Hey, we are on the right track man. Mau selamatkan dari siapa ni? Betul. Mau selamatkan What dari kind of kamu. sentiment yang dorong bagi kepada kita, kaburi kepada rakyat That Sabah? is why, come on lah. For me, it is time untuk rakyat Sabah mencari ilmu, mencari tahu tentang apa yang sedang dilakukan oleh GRS. Bagi saya, of course, saya juga setuju GRS tidak way from perfect. Belum lagi mencapai perfect. Tapi kita nampak dia ke arah itu, bah. Dan seeing kita punya KDNK punya we spoke to Dato' Harun juga, we spoke to Azrul juga, talking about daripada past for 30 years to 60 years. It's just 4 billion punya KDNK per year. Tapi now just in just 5 years we reach 8 billion and coming to they estimate to 15 billion this end of the year. Single digit to double digit, that's a so lot. in 5 years I think we can see that lah. Tapi kebanyakannya orang bertanya, kami tidak mau peduli pasal tu revenue, dia orang bilang. Kami mau peduli pergi mana tu revenue. So that's why ada banyak saya rasa yang program-program inisiatif daripada rakyat tu. ada yang cakap, oh tidak perlu lah buat tu yang contohnya insurance, patutnya kasih bagus jalan. Come on lah, you know, if you really understand, kerajaan tidak berfungsi seperti itu. Kalau buat jalan tidak ada, sudah buat benda lain. Dia ada segmen-segmen yang tertentu. Betul kah? Ada juga budget untuk kasih bagus jalan, ada juga untuk kesejahteraan rakyat, ada untuk kebajikan rakyat. Tapi semua berjalan dengan selari. So bagi saya, dengan adanya semua informasi di hujung jari, rakyat semakin ada peluang untuk mencari tahu siapa yang betul, siapa yang salah. salah. Gitu kah? Dan banyak juga orang tidak faham pasal jalan raya ataupun infrastruktur ini sebenarnya. So ada yang jalan raya ini milik federal, right?
And then yang orang hantam the local government, right? So banyak yang tidak faham pasal ini konsep dan menyalahkan local government yang tengah govern juga. Dan kita perlu educate lah orang-orang yang sebegini ni. Kebanyakan lantang bersuara, ingin keyboard warrior dan sebagainya. Tapi sebenarnya orang tidak tahu itu jalan milik siapa, ini jalan lampu milik siapa dan sebagainya. This coming PRN 17 Datuk, last I want to ask you, apa harapan Datuk PRN 17 ini? Adakah Datuk ingin membawa sentimen-sentimen tertentu untuk rakyat Sabah ini entirely? Kunak tu saya rasa Datuk akan menang. Saya doakan Datuk menang. Tapi Sabah in whole, do you think Sabah ini what do you, apa harapan Datuk this coming PRN 17 lah? Ada yang tanya saya, ada yang tanya saya dalam nada yang menghina lah. So Sinis. kalau Menganjing lah. Menganjing. Dia bukan have to use sinis, that word. worse than cynical lah. I think. Okay. Dia worse. Itu mau menganjing lah tu. Okay. Dia cakap kalau JRS kalah, macam mana lah kau mau lompat lagi kah? Wah, keras juga tu soalan. You know, Orang mana ni yang tanya? you know how I answer? Okay. How? Honestly, I don't think JRS akan kalah. JRS akan menang Fuh. dalam next PRN 17. Wow. Dengan track record, dengan semua yang dibuktikan oleh JRS, dengan pencapaian-pencapaian yang disahkan oleh peringkat nasional sendiri, menunjukkan kejayaan-kejayaan satu demi satu. I don't think JRS akan kalah. So JRS akan terus Yakin dah tu sangat yakin. Bagus loh keyakinan I like the ini yang kita mau confidence. yakin. So harapan Datuk? Of course harapan saya agar rakyat Sabah membuka mata dan minda membuka hati untuk melihat apa yang baik untuk Sabah secara in a whole. You know, kita tidak boleh cerita pasal isu-isu pribadi itu menjadi alasan untuk kita menidakkan kepimpinan hari ini. Contohnya isu rasuah. You know, I think itu yang menghantui kita. Namun bagi saya, kalau boleh dibuat analogi, sebagai seorang ibu lah, sebagai seorang bapa, kita tidak boleh pastikan anak kita 100% perfect. Betul. Kita boleh mendidik mereka, tapi kita tidak boleh pastikan. Dan begitu juga kepimpinan hari ini. Kepimpinan hari ini dipelopori oleh Ketua Menteri kita, Datuk Seri Hajiji, memastikan agar pemimpin-pemimpin di bawah beliau melakukan perkara yang betul dan terbaik. Namun dalam masa yang sama mungkin ada perkara-perkara yang tidak dapat beliau kawal. So bagi saya, ditambah lagi yang perkara ini masih lagi dalam siasatan, masih lagi di dalam mahkamah, benda itu belum pun dibuktikan. So janganlah hanya disebabkan isu-isu yang seumpama ini membuatkan rakyat Sabah khawatir, ragu tentang kepimpinan hari ini. Rest assure, saya percaya tidak ada mana-mana pemimpin hebat di Malaysia lah, saya ambil Malaysia, yang tidak terpalit dengan isu rasuah. Ada yang sedang pun dalam rayuan lagi. Ada macam saya cakap, ada yang sudah pun pakai baju oren. So siapa yang tidak terpalit dengan rasuah? Tapi yang menentukan salah atau betul adalah mahkamah. It's the law. So biarkan mahkamah yang menentukan. But secara keseluruhannya kita telah melihat kejayaan JRS dalam memperjuangkan rakyat, dalam memastikan kemajuan Sabah ini sudah jelas nyata. So mari kita teruskan. Mari kita teruskan memastikan kerajaan hari ini kekal agar lebih banyak lagi perkara-perkara yang baik dan hebat untuk Sabah di kedepannya nanti. Saya rasa sayang lah kalau sayang lah kan kalau bertukar kerajaan lagi, everything start from zero again. Bagi saya, bila masa kita mau tengok betul kan. Ini kan contohlah pembangkang, nak kira mana-mana generasi ataupun mana-mana term, pembangkang ini always mengatakan tentang infra dan sebagainya. Yang dorang pegang dulu sebelum ini lebih lama lagi pun masalah juga, Bikin right? meradang kan. Lepas tu dorang hantam balik benda yang dorang buat, right? So I should bring you in Dun lah supaya ada kawan kita gasat lah. saya tak berani lah Datuk. Not like you lah Datuk, tak berani. Di sini berani lah kan. Kena komen-komen tu saya boleh tutup mata lah. Tapi kalau I think Datuk far better, and it's good for Kunak, it's good for Sabah, good for the female industry and politik punya industry, Empowerment. the female empowerment ataupun women's empowerment di industri politik di Sabah. Betul. 3 words lah. Trust the process. Yeah. Betul. It's time to trust the process lah. Yeah. I want to see the end of this. Yeah. Macam mana? Kita tengoklah macam mana kan. Yeah. So I think Datuk, saya mau tanya pasal tu, tapi Datuk sudah cakap pasal all this orang bilang skandal yang tengah berlaku dan sebagainya. Thank you so much for your time Datuk. Thank you so much for keluarga Kunak.
Datang keluarga Kunak ada datang sini ramai. Wah, ramai. Saya akan melawat Kunak untuk 100 ekar punya tasik tu, something really good. Mungkin boleh berpodcast dengan Datuk di sana. Wow. Panggil saja anytime Datuk. Saya akan jadi your tour guide. Ya. Wah, Let's bestnya. have a podcast there. Let's talk about Kunak there entirely. Tengok macam mana. Nice. Kami ingin sampaikan rasa orang bilang terima kasih kami kepada Datuk kerana sudi bersama-sama di podcast ini, cerita aspirasi anak Sabah ini, anak jati Sabah yang menyayangi Sabah, yang ingin menjaga Sabah ini. Dan macam orang cakap, Sabah ini sebenarnya strong. Dari segi saiz pun kita lebih besar dari Semenanjung Kaliga Utara. We are strong. And kita punya darah ni, darah pahlawan ni. Yeah, warriors, man. Yeah, we are warriors of Sabah. So kita akan jaga Sabah sama-sama. Dan my advice juga, being neutral di tengah-tengah, saya rasa why don't we try another term. Kalau another term ni Jaris buat hal, kamu di tangan kamu kan untuk undi. Change it. Tapi Vote is in your hand, man. change it. Kalau kamu boleh rasa majority, why not? Tapi sayang lah kalau kita bermula daripada zero balik. I'm being neutral ya. I'm a partyless, orang bilang. Saya tidak Partyless, saya partyless. Yeah. Me too. Bipartisan ni saya ni. So Lain satu. itu lain satu. Tapi maksud saya tidak being neutral here. I'm seeing the good Sabah in a right track sebenarnya. So why not kita try, give another term, see how it goes kan? Yeah. Why not? Let's go, man. Thank you so much Datuk for your time. Alright, Thank you so I much. also want to thank Kinabalu Podcast. For me, Kinabalu Podcast ini sangat baik kerana Thank telah you. membantu orang yang di luar bandar seperti kami untuk didengar. Sebab rakyat di luar bandar selalu merasa it's not easy untuk kami didengar oleh pembuat dasar. So dengan adanya podcast seperti ini, suara di luar bandar itu didengar. Dan I believe podcast, especially Kinabalu Podcast juga telah berjaya membuktikan bahawa jurang antara orang muda dengan kepimpinan itu semakin dekat. Yes. Ini yang sangat penting. Let's go. Dan the most important thing, podcast Kinabalu Podcast telah membuktikan bahawa telah banyak informasi pendidikan diberikan kepada penonton, dan penonton sekarang terbuka untuk menilai apa yang terbaik dan menentukan siapa yang baik dan memastikan lebih banyak lagi pemerkasaan ini boleh kita lakukan di Sabah. So I salute you guys for doing this. I know it's not just bukan semata-mata mengajar popularity, tapi kalian telah melakukan sesuatu yang bagus, sesuatu yang tidak banyak orang sanggup lakukan, kerana endingnya dapat dinikmati dan dirasai oleh penonton, terutama rakyat Sabah. So terima kasih. Kind words Kinabalu Datuk. Podcast. Thank you so much We are Datuk. so humble. $1 million testimonial there. Yeah, I love Kunak. We love Kunak. Yeah, I want to go whoever there. doesn't love Kunak, get out. Janganlah. Come back lah. Go to Kunak. So kita akan kembali di episod-episod selepas ataupun di seterus ini untuk kamu memenangi t-shirt padu daripada Kita Jaga Sabah punya Putih, guys. putih dan cantik ini. Wow. Bolehlah komen apa saja. Boleh kamu komen sana hashtag keluarga Kunak. Kita akan pilih dan kita akan hantar kepada anda. Okay? Saya mau cakap satu last. Boleh. Jangan lupa untuk singgah juga ke Kunak Podcast. I also have my own podcast. Oh, Woi. okay. Kita adalah antara yang pertama yang mempunyai kita punya own podcast. Wow, Kunak amazing. Podcast. Kunak Podcast. Ya, cuma of I course, love it. It depends on my schedule. Kadang-kadang lama lagi berhabuk baru mau buat lagi. So dia punya tujuan pun sama untuk saya memberi penerangan sudut pandang untuk isu-isu yang melibatkan Kunak dan isu yang Sabah. I love it. Nice. Welcome So to we the share the fraternity. same ni lah. Yeah. Yes. I love it because this is kita mau tunggu dipanggil di TV-TV besar macam mana kan? Yeah. So let's do our own TV lah. Betul. We will come to Kunat and dust it off. Oh yeah, why we not? go, man. So hashtag keluarga Kunak, kamu komen, kita bagi kamu baju. Sampai di sini saja. Untuk mengenali kami ini boleh ke seluruh social media kami. Yes, sir. Dan Kita Jaga Sabah ini adalah kita ingin share bagaimana rasa cinta kita ini kepada Sabah. Yes, siri Kita Jaga Sabah ini memberi fokus kepada knowledge-based lifestyle dengan penerapan informasi secara strategik secara santai. Santai juga kita kan? Betul? Santai. Ya.
dan rasa cinta kita pada Sabah lah, negeri kesayangan kita semua. Ya, kenali kami di semua social media kami. Subscribe channel kami. Dan bolehlah tengok episod-episod kami yang sebelum-sebelum ini. Kita jaga Sabah. Kita jaga Sabah, kita bangkit